Uphethe esi sikipa semzuba apha, igama lakhe nguTa Stayitayi. Lo mfana ungaphesheya yena, igama lakhe nguDumezweni. NgabaseThafalehashe Xhosa kweliphundo leMpuma Kapa. Abafana baseXhosa baqulunqe umdlalo omtsha apho khona batywatyushana khona ngemvubu esidlangalaleni benganxibanga ngentla. Kuthiwa kaloku le nto ingumfana kufuneka ingaziva iintlungu. Ixesha elininzi yenzeka kubafana abadeleneyo. Xa mhlawumbi abafana befuna ukukhupha isikrokro baye basiwe ngasesikrokxweni apho kungekho khona abantu abangoomama. Emveni koko batywatyushwane apha etshatshalazeni. Asiqali ukuza nebali elinje ngoba kunyaka ophelileyo sasizile nebali lasetshatshalazeni kwindawo yaseXhosa. Amadoda aseXhosa athi ayathemba ukuba namanye amadoda kweli phondo leMpuma Kapa ayakulandela ekhondweni. Ngethamsanqa ke amadoda alapha eThafalehashe kwindawo yaseXhosa alandele emzekweni kumadoda asengcobo. Kuthiwa bekutywatyushwana kuba mhlawumbi indoda ikuthathele intombi yakho, thatha nje imvubu uyinike imvubu nitywatyushwane, akho mntu ozawunqanda. Kuthiwa kuyawuchulumancwa ke xa kukho mhlawumbi indoda iyaxhoma iintambo yathi hayi ndiyanikezela mna, awukwazi ukuwuchola umnqwazi nokuba sele uwile. Sabe sithi Dumezweni imivumba, Ta Stayitayi niziva njani? Bathi abafana hayi kaloku into engumfana iyanyamezela. Ngoku sihlaba ikhwelo nakwezinye iilali needolophu kweli phondo leMpuma Kapa zilandele ekhondweni laseThafalehashe. Kude kwathiwa umntu ongubhuti ongafuni ukudlala lo mdlalo etshatshalazeni batywatyushwane ngemvubu ngumkanja. Batsho kwakathathu abafana. Idyane engafuna ukutywatyusha enye ngemvubu ngumkanja 1, idyane engafuna utywatyusha enye ngemvubu ngumkanja 2, idyane engafuna utywatyusha enye ngemvubu ngumkanja 3. Kunyanzelekile xa ungumntu ongubhuti apha emzimbeni ube nawo nje noba ngumvumba omnye. Batsho abafana baseThafalehashe. Kuncame kwaza neemoto, kukho ii-tournaments apha kule ndawo yaseXhosa. Itumente ngetumente ihamba ngeminyaka. Akhona amadoda aneminyaka engama-25 unyuka njalo njalo. De kubekho intshatsheli ekwazi ukutywatyusha amanye amadoda nenikwa intshinga yawo neenkukhu ezimbini ezinamangolwane. Kwiindaba ze-CNBC apha kuChannel 841. Elam igama ndinguNomataliyane Phondlilawu. Ndilapha kwindawo yaseThafalehashe Xhosa kweli phondo leMpuma Kapa ndizokujonga uTa Dumezweni noTa Stayitayi apha kulo mdlalo wabo wetshatshalaza.